Ka sei, ka sei nga. Hello, loi le pai te ho. Tunia hi kineppi um tah ka nei teni na. Chulai a ka lou pam a vala an jou le tui kan vetsah ding nei uvin na. Ei chu nom tah a ana um ahi in. Lai a pa ya sum mo cha. A that ding a hi ka ga chu le. Guphar jong kichoi hon ei vang a alha su hon ei te. Ei chu phat na chu video chu ka continue thei talou na ka kino behseh uva. Ka koma pa i mo behseh a. Ei pi jong le na guys. Jing le khun ka thah vet diu hin na. Jing a hi kan thah vet ding u le. Ka thah diu ta. Hoi tai ni vet diu na. Tuni chu ka natoh nauva ka mu chu gul khat ka that uvin. Jucha khat toh ka that uvin. Hiche teni hi nilhah le changpa kihon ding kati uve. Jing le hun veng kei le a pang kan tha nu. Chujong le guys and hello. Chu! Tua hi in lang ka kile diu ahi tan na. Meibul jong khu mol ting ting langa khu meibul a kai jin. Zogam nop dan chu hiche ei bou ve guys. Pipi hile ka video sem kit chu hichan in kichai in tin na. Maban le chusanga hoi jo le phajo a video i sem thei na diuvin share hoitah in nei bolpeh uvin lang, ei ngailu jousen subscribe, share nei na bolpeh uvin ti chu ahi in la. Kei manmo tah, mi mol tah, ima hilou penpen hijong leng ka video hi nei na vetpeh jiji uvin ngailutna nei tah in ti chu mipi ho ka hin ti na hin tin. Aban le, bye bye.